Oeddech chi'n gwybod y gallwch chi ddylanwadu ar sut mae eich gwasanaeth heddlu yn gweithio drwy eich Comisiynydd Heddlu a Throsedd etholedig. Nhw ydy eich llais chi mewn plismona. Mae eich Comisiynydd Heddlu a Throsedd yn cael ei ethol gennych chi. Maent yn gweithredu fel pont rhyngoch chi a'ch gwasanaeth heddlu lleol. Rôl Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd yw bod yn llais y bobl a dwyn y prif gwnstabl i gyfrif. Mae pob heddlu yng Nghymru a Lloegr yn atebol i Gomisiynydd Heddlu a Throsedd, neu, mewn rhai ardaloedd, i'r Maer. Mae eu cyfrifoldebau yn cynnwys pennu cyllideb yr heddlu a blaenioraethau'r heddlu, sy'n cael eu cyhoeddi yn eu cynllun heddlu a throsedd. Maent hefyd yn penodi'r prif gwnstabl. Y prif gwnstabl sy'n gyfrifol am wneud pob penderfyniad gweithredol ar y blismona. Gyda'r Comisiynydd yn darparu trosolwg strategol i sicrhau bod cynnydd yn cael ei wneud yn erbyn blaenioraethau lleol. Mae hyn yn cynnwys dyrannu cyllid gan y Llywodraeth ganolog a'ch cyfraniad at blismona o dreth y cyngor. Yn y pen draw, mae Comisiynywyr Heddlu a Throsedd yn atebol i chi. Mae Comisiynywyr Heddlu a Throsedd yn helpu i wella'r system cyfiawnder troseddol lleol drwy gefnogi dioddefwyr a lleihau aildroseddu. Maent yn gweithio'n agos gyda chynghorau lleol, gwasanaethau iechyd a grwpiau gwirfoddol a chymunedol i ddarparu dull cydgysylltiedig o ymdrin a diogelwch cymunedol, atal a lleihau troseddu. Mae gan y Comisiynywyr rôl bwysig yn comisiynu ac ariannu gwasanaethau dioddefwyr y gallwch chi defnyddio i'ch helpu i ymdopi ac adfer os ydych wedi dioddef trosedd. Mae'r Comisiynywyr hefyd yn helpu gwasanaethau brys lleol gan gynnwys yr heddlu, tân ac achub a gwasanaethau ambiwlans i gydweithio'n agosach. Mewn rhannau o Loegr, nhw hefyd sy'n gyfrifol am sut mae gwasanaethau tân ac achub lleol yn cael eu rhedeg. Cynhelir etholiadau nesaf Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd ddydd Iau yr ail o Fai. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cael dweud eich dweud drwy bleidleisio. Dysgwch fwy am waith y Comisiynywyr drwy ymweld â thudalen Rôl y Comisiynydd ar wefan yr APCC. Gymdeithas y Comisiynwyr Heddlu a Throsedd.